Re. A. Is. Viure. A. Viu. Re. A. Is. Viure. Viure. A. Viure al país. Adishatz a totes, siatz los planvenguts dins la vòstra emission occitana. Cada mes, Viure al País vos fa descobrir un luòc particular d'Occitània. E aprèp lo Segalar e Nimes, sèm venguts dins los Pirenèus ariegeses, en Coserans. Dins aqueste país que se trapa a l'oèst del departament d'Arièja, visitarem e farem d'esquí a Guset, dins lo Pargue Natural Regional dels Pirenèus Ariegeses. Parlarem ensenhament bilingüe a l'escòla de Sent Líser, passarem un moment ambe Joan-Marc Rosy dins un Fotodòc novèl e tot cants de salat cosinarem la recèpta tradicionala del milhàs. Viure al. Viure al país. Començam aquesta emission sul Coserans amb un episòdi novèl del Mot. Uèi, los escolans de la seccion bilingüa de Sent Líser nos explican una expression tipica del país: aver parrats en cap. Bota-te al trabalh, lo! Es pas defòra que vas trobar la solucion. Balèu, Matiàs, le far al tablèu. Quant fa 7 per 3? Ac sabi, 73. Es pas possible, aué, avètz lo parrats en cap! Parents en cap? 7 per 3, 3 per 7, 37! Serviá a ren de s'enerviar. Cresi que cal sortir. Anam defòra, recaitèi-vos. Qu'a dit lo regent? Matiàs aviá es parents en cap? Vòl díser qué? Sabi pas, belèu que Matiàs pensava als sieus parents. A pas dit eths parents, a dit eths parrats. Mès qué es aquò? Sabi, sabi, sabi! Cresi que es un parpalhòl. Mas non, un parrat es un ausèth, un petit ausèth. Mas es pas possible d'aver un ausèth dins lo cap, es pas aquò. Un ausèth coma ua galina. Vos vau explicar. Aver eths parrats en cap es ua expression, un imatge. Se ditz de qualqu'un qu'es pas a l'escota, que se trompa, alara qu'es plan facil. Ah, ò, vòl díser èstre inatentiu. As rason, Lou, vòl díser èstre dins la luna, repassar, far fauta d'inatencion. Un pauc coma tu, Lou. Jo coneishi un autre mot. Se pòt díser tanben èstre esparpalholat. Ah! Esparpalholat! Quin vòl vénguer fèr la data? Nora? Tranquillament, acaba-me la data. Bon anniversaire, c'est un autre. Plan mercés. Noah, vòs díser la data encara un còp? Mès fòrt, mès fòrt. Dimars 13 de març. A l'escòla publica de Sent Líser anam rescontrar la Sabina, una de las doas regentas de la seccion bilingua occitan-francés. Sèm pel moment dins la sola seccion bilingua d'Arièja, un pauc sus quala es son istòria? La nosta seccion que s'es dubèrta en 2006, e ara qu'avèm un dròlle sus tres dins l'escòla que fè occitan, çò que fè a pus près 70 dròlles per aquesta annada. Vejam. Donc, es quina ora, Amalia? 9 oras 30. Per le moment, qu'es la sola seccion bilingua, mès l'an que ven que i va aver ua seccion que se va dubrir a Foish, donc èm plan contentis. E donc, cossí fonciona una seccion bilingua a l'escòla publica? Que fèm la meitat de las matièras en occitan. Aquò vòl díser que trebalham las matematicas e la sciéncia, l'art plastic e l'espòrt en occitan. Son. Son fraire, totjorn a romegar aquel dit. Italian. E donc ara anam parlar cosina. T'agrada lo milhàs? M'agrada lo milhàs. De sòcis de l'associacion Autre còp en Coserans nos mòstran lor recèpta tradicionala d'Arièja del milhàs, una recèpta que pren de temps e que se fa a mai d'un en còla. Que vam hèr un caudèr de milhàs, un petit caudèr quand même, ouais. Que vam botar 10 litres de lèt, 5 litres d'aiga, e après que carrà 3 quilòs de haria de granable, 500 gramas de haria de blat, 1 quilò de sucre à peu près, e la sau, un pòc de burre, e parfum d'aigardent, un pòc de ròm e un pòc de sucre vanilhat. E Sent Guiron qu'ei traversat per ua ribèra que s'apèra eth Salatge, e tot qu'ei bastit ath torn d'aquera ribèra. E ací qu'èm dins eth local de l'associacion Autrefois lo Couserans, e acitau que hèm, trebalham tota l'annada guaireben per adobar les otisses que van desfilar en mes d'agost. E en mème temps, mes coma aué, que podem hèr milhàs o autra causa, qu'èm obèrtis a totes las causas, acitau. Qu'auem botat 5 litres d'aiga e après 10 litres de lèt. Qu'ac vam hèr cauhar. Après auer hèt bolhir, que vam començar a botar la haria de blat d'Espanha. En tot boludar. Nà non hèr borrius. Era todelha. Era todelha, voilà. Atau, eh? Qué utís que hè tan bosh. Torna posar, eh? E aquera haria qu'èra flor de granable. Que comença a espessir, eh? Que cau boludar, non pas que se còle ath hons e enes costats. E miei hilhs que l'aiman, alavetz que'm diguen: «Mamà, quan hès un pòt de milhàs?» E ja vòli hèr, mès que cau que vengues nà m'adujar, jo pòdi cap mei boludar coma davant. Ah, alavetz, eth petit que'm ditz, eth petit qu'ei gran, quand même, que'm ditz: «E ben, mamà, ditz-òc, que vengueram.» Voilà. Parce que un caudèr de milhàs atau que pesa, eh? Oh, que cau èster au moins quate. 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 Nà poder remplaçar, que se cau remplaçar, nà todelhar, e après anar estirar sus era taula, que cau monde. S'ei tròp fòrt, que's pòt cramar, que pòt balhar ua odor de cramatge. E que cap, eh. Iveta, qu'ac cau hèr tot doçament. Eh? Ara que cau botar un pòc d'aiga hereda. Que hè petar e borrius. Qu'i botam un punhat de sau, eh? Ara que passam un pòc de burre tot ath torn deth caudèr, nà hèr qu'age çò que s'arrapa sus eth bòrd. Non pas que eth milhàs s'arrape en bòrd, que cau que borra tot doçament. Après era haria de granable, que, quand serà cueit ua ora après, que botaram 500 gramas de haria de blat, qu'arà en còde pendent 20 minutas e dempús, parce que era haria de granable n'i a qu'a gluten. Era haria de blat que hè ténguer eth milhàs. Que cau botar duas taulas prèstas amb un linge dessús, e sus eth linge botar un pòc de haria, non pas qu'eth milhàs s'i atrape. Ara que botam eth sucre. Eh? Un quilò que i ai botat aquí. Eth sucre, un quilò de sucre e parfum, que serà er aigardent, eth ròm e un pòc de vanilha. E après que deisham còder encara un pòc, eh? E après que o vam botar dessús de la taula. Que viram eth caudèr sus era taula. E après que calrà demorar que herede, nà poder copar en carrats à peu près de 10 sus 10. Que l'èu fijat. E moi, aquí veses que cal estirar un pauc encara. E òme, deth debut jusqu'a moment ont le podem botar sus la taula, que cau comptar 2 oras. Na cura cauda, que cau botar un bòt de sucre e un bòt de nhòla, e que cau flambar. Mès après que bon, surtot eth hons, quand demòra un pòc de nhòla. Ara que vam degustar. Ara que vam tastar. Anam véder se auem plan trebalhat. Oh, un aute, eh? Ah, çò de mei bon qu'ei aquí, vedes? Qu'ei aquò. Que cau anar un pauc ath hons, anar prénguer un pòc d'aiga ardent. Un pòc de jus. Un pòc de jus, e après que vam... E bojar. Oh, plan bon qu'ei. Oh, oh, que bon, eh? N'i a cap de borrigons? Non. Qu'ei reüssit, Jani. Ah, oui. I a cap a díser, tot que va bien aquí, eh? Ah. Aquò qu'ei quauquarren de bon. Qu'ei açò. Urosament que n'i avem deishat un pòc, autrament te'n vas cap demorar, eh? Ara o vas tastar, eh? Ah, qu'ei polit, qu'i lhèva plan de la taula e qu'a l'aire d'èster plan reüssit, e l'espessor de 1 centimèstre, qu'a l'aire d'èster plan bon. Alavetz aquò qu'i minja o cru, atau, o passam per la padena damb un pòc de burre, qu'o enrossim, e après qu'o flambam o o deisham atau damb un pòc de sucre dessús. Abans que fasiam miaç en iuèrn, quand tuavan eth pòrc. En cada familha que tuavan un pòrc cada an, e eth dia de tuar pòrc o de copar o de l'arrengar, que haián eth miaç eth ser. E après qu'o distribuàvam, que'n balhàvam un pòc enas vesins, enas qu'avián eth usatge, voilà. Parce que bon, aquò. Donc, Sabine, venèm de veire que l'associacion Autre Còp en Coserans organiza cada annada una fèsta bèla. Qu'es aquò? La prumèra dimenjada del mes d'agost, qu'organiza un desfilat sus l'annada 1900 e dins de Coserans, quauquarren de plan ancrat dins la nòstra tèrra. E donc, es aquò, aicí en Coserans, i a un fum de monde que vòlon manténer e salvagardar las tradicions, la cultura. Ò, que i a tot a començat, me sembla, amb lei gropes folcloricas, coma les Bèthmalés, les Birossans, la Bèthmalesa, mai tanben que i a gropes de cantaires coma les Barlonguèras, les Montanaires, que i a le Cercle tanben qu'es plan present, e après que i a tot çò que concèrna las balejadas, que se passan un pauc pertot. E me sembla que le mai important dins de Coserans, a Sent Gironç, qu'es la Nèit deth Trad, organizada per les Birossans. E justament, vos prepausam ara de rescontrar Joan-Marc, que fa partida de l'associacion Los Birossans, professor al collègi, nos conta son rapòrt a la lenga dins un fòto d'ÒC novèl que se pausèt pas luènh d'aicí, a Sent Gironç. Ajustatz lo selon, tenètz-vos plan drech. Vos podètz presentar? Ben, que me soni Jean-Marc Rosy, que soi del Mas d'Asil, que demòri dins una bòrda e totjorn viscut aquiu. Quand sètz prèst, apiejatz sul boton. Cossí descobriguèretz la lenga? Ben, l'ai apresa a maison amb mon pair e la grand-mair que parlavan pas qu'en occitan tostemps. E es après pichon que, a un moment donat, me soi apercebut que parlavan doas lengas, una amb jo e ma mair, nos parlavan pas qu'en francés, e après entre elis que parlavan en patoès, coma disián. Emplegui aquera lenga totjorn amb mes bestiar. E doncas, sabi que i a pas tròp de temps que me soi apercebut d'aquò, puisqu'un amic comandèt le seu can en francés, e aquò me faguèt bravament ríser, parce que me soi apercebut qu'en çò nòstre se parlavan pas que occitan amb las bèstias, que. Vos servís la lenga nòstra? Alara, en defòra de la bòrda, que soi professor d'occitan sus dus collègis, a Moissac e a Sent Gironç, aquiu, on fau de corses o de lenga o alara d'istòria-geografia en occitan per las seccions bilinguas, aquiu al collègi. E fau partida tanben d'una associacion que se sona los Birossans, qu'es un grop d'art e de tradicion. Que fasèm d'espectacles un pauc quand nos convidan un pauc de pertot dins Coserans e tanben en defòra, parce que fasèm almens cada annada una sortida a l'estrangièr. Es completament un biais de transmetre la cultura, las danças, los cants, tanben que se jogavan aicí e que se jògan encara, gràcia a nosautis. Tenètz-vos plan drech. Un mot o una expression que vos plai e perqué? I a pas mei valent qu'un feniant en colèra, qu'ei vertat que quand un feniant es en colèra, qu'ei plan valent. Qual es lo sens de l'occitan per vos? Una transmission de la lenga, de la cultura, del biais de viure tot simplament dins nòstre luòc e aquí, de fèr la fèsta, de dançar, la musica passa un pauc pertot. Pensi que la lenga occitana tanben es mei precisa sus de causas de la vida videnta. Ben, per exemple, dins lo mestièr d'agricultor, i a de causas que son mès precisas quand parlan en occitan que quand parlan en francés. Quand sètz prèst, apiejatz sul boton. Sorrisètz. Daissam la plana per pujar en montanha. Nos passejam ambe lo Joan Francés, professor d'esquí e amorós de son país, nos fa visitar la sola estacion de Coserans, Guset. Donc Joan Francés, aquí sèm dins un país de vals. Ò, eth Coserans qu'ei un país de on i a 18 vals, e que son pròches de l'Espanha e deth Val d'Aran, e abans que i a mès de cambios amb lo Val d'Aran e l'Espanha qu'avec lo país de Foish, per exemple. E donc, per exemple, a costat de Foish se parla en lengadocian, mas aquí... Ò, aquí que son gascon e a Foish que son lengadocian. Sèm a Guset, dins l'estacion d'esquí. Es una estacion vertadièrament familiala. Ò, las familhas que venguen a Guset, que i a un casau, donc, de nèu que comença a aprene los petits a 3 ans, e après, donc, i a cada nivèls, del nivèl piu-piu a l'estèla d'aure per los grands, e que i a tot lo nivèl per aprene a esquiar. E al nivèl economic, l'estacion es importanta dins lo país? Qu'ei massa important perque sus l'estacion que i a dirèctament, donc, 80 emplecs per las installacions mecanicas e a peu près 400 emplecs en dirècte amb las locacions, los restaurants, tanben l'escòla d'esquí, on i a 25 professors e monitors d'esquí, donc qu'ei mès important per eth Coserans. Guset fa tanben partida del Pargue Natural Regional dels Pirenèus Ariegés e tu fas partida dels Amics del Pargue, es aquò? Ò, per exemple, donc, avèm fach la restauracion de los orís darrèr lo Fraischet, que s'apèra, un lòc que s'apèra Gerac, e i a tanben la reintroduccion de las cabras sauvatges, qu'a començat i a 3 o 4 ans. E donc, justament, anam continuar de parlar d'aqueste Pargue Natural Regional dels Pirenèus Ariegeses amb una còla de Viure al País qu'anèt sus plaça dins lo pargue per rescontrar de monde que trabalhan e que vivon e que desvolopan de projèctes. Tre la creacion del pargue, a calgut un delegat per cada comuna. Elegit al Mas d'Asil e acarnassit de restauracion de muretas en pèira seca, Patrici Comenge a decidit de s'implicar. Ací, jo qu'è quauqua oelha, i a una cinquantena. Las tèrras apartenguen a ma cosina e jo qu'entretengui les petitis parcèlas, que. Tè. Abans i aviá totjorn un vielh que guardava las oelhas, que copava las rominguèras. Aué, les vielhs que i son pus mès, e les joens tanpòc véser, que. Voilà, e pr'aquò le parc que mos ajuda a netejar parcèlas qu'èran embosquidas, que i a espinasses, falguèra, e amb el parc, voilà, que mos ajuda a montar dossièrs. Lo territòri de la comuna del Mas d'Asil es en partida situat sus un siti Natura 2000. Aquel malhum es un ensemble de sitis naturals europèus identificats per la raretat o la fragilitat de las espècias salvatjas. 14 sitis son repertoriats dins lo Parc Natural Regional. I a una flòra e una fauna richa, per las orquidèas, las raticalas, dins la gròta, i a urs, dins las cabanas en pèira seca, dins les murets. E tot aquò es un patrimòni vivent, en plus, e que Natura 2000 a botat en valor e a fait comprénguer a las gents qu'èra important d'aver una diversitat autan richa que sus Natura 2000 e que sus Mas d'Asil. E aürs, dins l'Arièja, e en montanha tanben. Un pauc mai naut dins la montanha, Jean-Pau Ferré, president de l'Ostau Comengés, e Carles Dafís, conse de la comuna d'Augirenc, charron dels afars del vilatge. E de l'aute costat, i a plen de petits avantatges, pr'amor coma el parc permet a las comunas de montar petits projèctes coma las oberturas paisatgèras, la renovacion del petit patrimòni, tout ça, e qu'i a una engenheria que permet de montar, que nos, un petit maire de vilatge coma ça, non poderè tot sol, eh? Jean-Pau es president de l'associacion L'Ostau Comengés, que fa un trabalh de patrimòni en Comenge e en Coserans. Ensaja de tocar totas las generacions per lo collectatge e l'edicion de contes bilingües. Segon Jean-Pau, lo parc pòt èstre una oportunitat de collaboracion. Ací qu'auem ua identitat hòrta, que i a tanben actors dinamics que s'implican ena la promocion de la cultura occitana, que i a ua istòria prestigiosa, que i a tanben un brave patrimòni materiau o immateriau. Donc, em pensi que eth PNR poderiá, deueriá hèr dera cultura occitana un factor, un pilar de desvolopament deth territòri. Eth PNR qu'ei un territòri qui en Coserans, qu'englòba ua partida de Coserans e tanben ua partida deth País de Foish. A costat d'ací qu'auem eth Comenge, qui ei eth vesin, qui ei eth cosin, qu'ei enveja de díguer, de Coserans. Donc, bilhèu que podíam imaginar d'arribar a relacions culturalas, economicas tanben, enter aqueras duas entitats. Lo Pargue Natural Regional pòt èstre fièr d'una de sas accions majoras. La reintroduccion de la cabra salvatja es estada una capitada manifèsta. Qu'avem trebalhat amb es ministèris espanhòls e francés e andorrans entà preparar la reintroduccion, qu'a calgut controlar la santat deis animals e qu'avem decidat de comprar les animals en la sierra de Guadarrama a Madrid. Ara, 100 animals frequentan las montanhas ariejoesas. Aprèp 9 ans d'existéncia, es belèu un pauc tròp lèu per far un bilanç de las accions del pargue. La proteccion de la biodiversitat es totjorn al centre de las preocupacions dels dirigents. Aital, dins l'encastre del programa d'accions Territòri e Energia Positiva, un apèl a projècte es lançat al pròp de las comunas e intercomunalitats per sosténer de projèctes al benefici de la biodiversitat. País de l'ors, lo Coserans abriga a l'ora d'ara la màger part de la populacion dels orses dels Pirenèus. Bèstia mitica del país, es ligada a l'istòria del Coserans. Se raconta que los orsalhèrs, donc, la legenda de los orsalhèrs, del mestièr d'orsalhèr, qu'es vengut d'un evèque que s'apèla, donc, Valier, qu'a volut portar una crotz a la Pont de Montvalier, e dins la passejada que son ase qu'es minjat per un ors, e donc l'ors qu'a remplaçat Martin, e a la descenta del Montvalier, i a dus oelhas que veden, donc, Valier e qu'a pensat qu'es una bona idèa d'atrapar e d'aprovisar l'ors per far quauque espectacle. E donc, aquò son d'espectacles, qu'es aquò, en fach, orsalhèrs? L'orsalhèr qu'es un òme que presenta quauque espectacle dins lo vilatge ambe son ors. E lo plan valent dels orsalhèrs son anats en America, entà l'America e dins lo nòrd de l'Euròpa. E donc, es aquò, los orsalhèrs son un pauc a l'origina d'una emigracion del monde del país cap als Estats Units en particular. Ò, perque sovent quand l'ors qu'es mòrt a New York, per exemple, que cau trabalhar quand même per pegar lo bilhet per rentrar al país, e donc sovent que trabalha dins la cosina, e que i a quauque familha que prene dus o tres restaurants a New York, dins lo quartièr de Manhattan. Justament, en 2006, anèrem a New York al rescontre de Marie-Rose, que ten un restaurant a Broadway e que nos canta lo Se canta a Times Square. Mercé plan d'aver passat aqueste moment ambe nosautres e te prepausi d'acabar amb aquestes imatges. Aquelas montanhas que tan nautas son m'empachan de veire mais amors ont son. Nautas ja son nautas, ja s'abaisharàn, mès las amoretas que demoraràn.